Assalamu alaikum, Soninkara Bantaba. Assalamu alaikum, Bai Sankare Fans Club. Yoo, ali baadiŋmaa le mu, Ousseynou Bai Sankare. Yoo, alhamdulillahi, bii n naata le, meŋ keta n kotomaa ti Bakary Jaaju. Yoo, i ye kumakaŋo meŋ fo bii about NPP la kuwo to, i ye tooɲaa neediŋo le fo. Anduŋ i ye tooɲaa le fo, meŋ si NPP samba noo ɲaato, anduŋ meŋ si Gambia samba noo ɲaato, i ye wo tooɲaa kesoo le fo jaŋ bii, Bakary Jaaju meŋ be siiriŋ New York City. Yoo, alhamdulillahi, i la kumoo bee kono, NPP, a maŋ ke ka a fo ko kodi kuwo le be NPP la de, ka a fo ko finance, wo te jee de. A maŋ ke ka a fo ko kodi kuwo le be NPP la, kodi kuwo maŋ tara NPP. Meŋ be NPP, ndammaŋolu dammaŋ ne maŋ dampaŋo weere, komi sarakuloolu ye a fo ɲaameŋ to, i ko niŋ n ko ŋa deŋ, ŋa ɲoo susu, niŋ n malota ɲoo la dampaŋ kuntiɲoo ɲiŋ je la, wo ɲoo ɲiŋ a te koyi la. Konnantayaa le be parti ɲiŋ kono, aniŋ haasidiyaa, aniŋ fawarandoo, wo le be NPP kono. Bari a maŋ ke ka a fo ko finance kuwo le be jee, kodoo be NPP kono le, because kodoo be jee le kendeke. Bari ŋa ɲiŋ tunkuŋo meŋ poŋ jee, jutunnayaa le be jee, number one. Number two, n na ŋaniyolu maŋ tara ɲoo ye. Number three, aniŋ haasidiyaa. Number four, aniŋ judujoo. Wolu le be NPP kono. Ɲiŋ tonkoo naani, wo le be NPP kono. Anduŋ, jomaa le ɲanta naa la pour que wo dulaa ɲiŋ seneyandi, wo le mu head, wo le mu Secretary General of the party leader, Adama Barrow. Ate le ɲanta ka wuli, ka naa ka parti ɲiŋ ka press conference ke, meŋ ŋa a loŋ ko, meŋ mu NPP la barama, feŋ feŋ NPP, ka bo siisio la baŋ, i ye a bee naa funti, pour ŋa naa, ŋa taa jee, a la wo jimbaŋo koto jee, ŋa sii, ŋa parti ɲiŋ dadaa. Parti be dadaa la ɲaadii le? Aniŋ muŋ problème be parti kono, a ye naa wo ke, bari ate be deeriŋ ne. Because ntolu ŋa a loŋ ne ko, nte ŋa meŋ suutee President Barrow la kuwo to, a maŋ lafi ka loo next 5 years. So, a maŋ lafi ka loo meŋ keŋ, wo le ye a tinna a hold on ta, a deeta. Pour a ye ntolu dammaŋ fayi ɲoo kaŋ, a ye soboo dundi n dammaŋ teema, ntolu dammaŋ ŋa tara ɲoo harass kaŋ, ntolu dammaŋ ŋa tara ɲoo baanini kaŋ, ntolu dammaŋ ŋa tara ɲoo mooriyaa kaŋ, n dammaŋ ŋa tara moo jawuyaa kaŋ. Wo le be NPP kono right now. That is real fact, Mr. Jaaju. So, kodi kuwo, wo te jee. Kaatu niŋ NPP la biroolu bee juubee saŋo kono, i be meŋ joo kaŋ biroolu dammaŋ dammaŋ, a ye 3 million sii le. NPP la biroolu dammaŋ de, 3 million, a ye wo sii le. Anduŋ biroolu meŋ ŋa a loŋ ko, m be jikiriŋ na biroolu meŋ ŋa a loŋ ko i dawulata, i ye darajoo soto. First, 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 i jutita biroo meŋ na, ka a fo ko biroo maŋ ke feŋ ti. Kafuŋ ka biroo meŋ joo, wo le mu Farato biroo ti. Bii Farato biroo, hani suutoo 10 o'clock, i ka moo tara jurumani jee tep. Farato la biroo, 9 to 9. Wa, ka bo 9 o'clock somandaa ka taa bula 9 o'clock suutoo. A maŋ ke hani luŋo ti jee. Ka a fo ko Saturday mu na, suutoo weekend, jee ka faa le tep. Labaŋo fo moo buka siiraŋo soto. Bari wo biroo le maŋ ke feŋ ti itolu bulu. I ka kodi baa bondi biroo meŋ kuntoo, kamfantuŋolu le be jee, hani ataayaa faŋo i buka a fajundi noo, moo bee be siiriŋ, moo bee be siiriŋ, siiriŋ dulaa to. Wo mu kuu le ti, a maŋ beteyaa. Nte Ousainou Bai Sankare, I know. Ŋa a loŋ ne. Bari, ɲaaɲi nte buka a bee fo. Bon, niŋ i ko i be diyaamu la Mr. Jaaju, i ye a fo ko ite mu konnantoo le ti, because NPP be kela ɲaameŋ to saayiŋ, a keta kulli kaleeroo le ti saayiŋ. I ye a loŋ kulli kaleeri baa, niŋ i ye a londi doroŋ, niŋ moo wo moo naata a ye jiyo kafu jee, niŋ moo wo moo naata a ye jiyo kafu jee. Saa, wo ceeboo be diyaa la le baŋ? Ceebu kaleeri baa. Moo wo moo naata a ye jiyo kafu jee, moo wo moo naata a ye jiyo kafu jee, wo jiyo a be taa la le? A te taa la. So, meŋ mu n na party leader ti, meŋ keta party faŋo la secretary general ti, wo buka diyaamu. Wo buka diyaamu. Wo be deeriŋ doroŋ, because a ye a loŋ ne ko, ate ye a loŋ ne ko next 5 years, a maŋ lafi, meŋ lafita ka loo next 5 years, a ka behave ɲaameŋ to, aniŋ meŋ maŋ lafi ka loo, i maŋ ke kiliŋ ti. Wo le ye a tinna n ka a fo n na diyaamoo kono waati wo waati, n ko niŋ i meeta fali bayoo la, hani i maŋ fali kaŋo moyi, i ɲanta ka sila fata jamaa loŋ ne. Bari itolu maŋ wo le understand, because dindiŋolu le siyaata party ɲiŋ kono. So, ɲiŋ doolu meŋ ye a loŋ ko i kafuta ntolu la, itolu maŋ politikoo karaŋ niŋ feeroo la, itolu ye politikoo karaŋ niŋ dictatoryaa la. Wo le mu dictatoryaa, haa, ka moolu threat. So ka moolu silandi, ka moolu intimidate. Itolu ye politikoo karaŋ niŋ wo le la. Yoo, so moo doolu meŋ ye a loŋ ko i fanaŋ bota naŋ GDC, i naata i kafuta ntolu ma, wolu fanaŋ maŋ politiki loŋ. So itolu ye politikoo loŋ meŋ to, wo le mu ɲiŋ ti ko, monde jali ye pile, tantaŋo ye kosi. So itolu maŋ politiki la environment loŋ. So niŋ ite ko i be feŋ fo la, i be tooɲaa fo la doroŋ, itolu ye a moyi i ka parti ɲiŋ demote le, a tara walla ite maŋ lafi parti ɲiŋ na. A maŋ ke hani i ko soosoroo be konodimoolu to. Bari ɲaadimo wo nte de. I ye a loŋ niŋ n ko nte kono be n dimi la, a si ke noo Bakary Jaaju si n soosoo noo. Bari niŋ n ko n ɲaa be n dimi la, niŋ n futata soŋo na, i ye a loŋ i be a je la a be wuli la le. I be a fo la, Ba Sankare, muŋ ne keta i ɲaa la? Bari konodimoo niŋ n ka a moyi, a si ke noo i si n soosoo noo le. So, Mister Jaaju, a maŋ mee faŋ, Bubakari Sisoko, Ibrahima Tunkara, biroo faŋ kono le mu de. M maŋ a loŋ fo Siisee le mu baŋ, fo Siisee kontoŋo le mu baŋ. M maŋ a loŋ a bota parti jumaa to. Bon, wala niŋ n ka a fo ka a keta feŋ kono, NDP keta, Maaɲi-Biti kaleeroo le mu, Maaɲi-Biti ceeboo. Niŋ moo wo moo naata a ye jiyo kafu jee. So, a naata ka a fo ko Sisoko ko, haa, yaa, atelu UDP-nkoolu, ali buka moo understand, atelu UDP-nkoolu le lafita ka NPP tiɲaa, atelu UDP-nkoolu le lafita ka NPP tiɲaa. Ay, Sisoko ka a ye ko NPP ɲaadi? I ye sonko baa le ke jee biroo kono jee. Sonko baa kata ko. Anduŋ, ntelu ye UDP-nkoolu mennu ye a loŋ ko ŋa Barrow fansa de, i juutota ntelu le la. Doolu ye faŋ ke saŋo, bo itelu ye a miira bituŋ, i la barakoo, wo le ye ɲiŋ palaasoo dii i la. So, President Barrow fanaŋ maŋ lafi ka diyaamu ka a fo i ye ko, ali ye palaasoo meŋ soto, ali ɲanta ka a loŋ ne ko meŋ be keeriŋ. A maŋ ke ka a fo, because niŋ i ye a juubee ɲiŋ deputy election meŋ tambita, Mister Jaaju, $51 million. Wo le spensita jee. Million 51, wo le janita ɲiŋ deputy election meŋ tambita teŋ. Mister Jaaju, i ka meŋ fo teŋ. I ka a fo ko kodoo be parti kono le. I buka lafi ka kodoo ɲiŋ ne bondi. Meŋ be wo kodoo kunna, wo le tara duŋ na arijanna kono. Meŋ maŋ tara wo kodoo kunna, wo le tara duŋ na jahannama kono. Wo le be keeriŋ, Mister Jaaju. Bakary Jaaju, wo le be keeriŋ. I ye a loŋ atelu be diaspora, ntelu le be jaŋ. Ntelu le be dukudukoo la, ŋa a loŋ ne. Sometime nte ka wuli de, n ka taama. Moo jamaa ka nte la too moyi, niŋ i ye n je i ka jutu, i buka hani a loŋ faŋo jumaa le, ɲiŋ Ba Sankare. Doolu faŋo ka doolu je le faŋo, i be n kooma kuma kaŋ. Doolu be kuma kuntaŋo doolu fo la nte ma. Bari n ka i je le faŋ, bari n buka feŋ fo, n be deeriŋ. Niŋ i ko meŋ be diyaamu la, i ka parti ɲiŋ ne tiɲaa. Wo le ye a tinna, a bee keta dee ti. Haa, mennu be ɲiŋ breaking news la, tous, wolu te moo samba naa la parti la, wolu, a maŋ ye, wolu ke jele feŋo le ti. Breaking news, breaking news. So, Sarakulu kiliŋ ye naa ye kumandi. So, ntelu la ɲiŋ baadi, Sarakuloolu faŋo faŋo a juubee, niŋ wolu bota Barrow kono luŋ wolu ye si tek ye a juubee, NPP te taa la, because Sarakuloolu, itolu buka taama niŋ voice of voiceless. Itolu ka taama niŋ finance la. Sarakuloolu ka taama niŋ finance le la. Itolu ka haaɲi kodi bondoo la. Bari itolu buka diyaamu de. Buka Sarakulu dindiŋo niŋ i ye wo baaneendi, i ye a baaneendi siiɲaa kiliŋ, siiɲaa fula doroŋ, a ka daa politikoo to. I ye a understand? Anduŋ, ntelu, Sarakulu jamaalu le be jaŋ meŋ ŋa a loŋ ko wolu fanaŋ be kamfariŋ ne dak, because yaa nte buka kuu tuu, nte ka tooɲaa kese wuleŋo le fo i ye. Because nte, niŋ i ko, nte te fali buwo dii la moo la ka a fo ko a taa le ma a tara nte faŋo buka a miŋ. Ka moo jamaa be kamfariŋ ɲiŋ mayor election kono ka a fo ko niŋ ɲiŋ mayor election siita, i be kuu ke la Barrow la. So moo jamaa be kamfariŋ wo le to. So ate fanaŋ be deeriŋ, a taata Mankamankundaa meŋ na teŋ, at least a ɲanta a la moolu le kumandi la, parti la moo doolu kumandi la, i ye naa, information sika ye a dii a la, meŋ be keeriŋ ye a loŋ, mennu be taama kaŋ. Bari mennu ye a loŋ ko, a ko mennu be parti la ɲaatonkoroo, wolu le be bankoo la koleyaa loŋ na. Ite feŋ feŋ free, kupoŋo free. Hani musoo meŋ ŋa a loŋ i ka a musuku free loŋ. Because ite ka duŋ motoo kono, i ye AC maa la, i ye tinted glass ke motoo kono, i ye a weeroo selandi kak. Moo buka hani a loŋ jumaa loŋ, political advice, fo political advisor loŋ baŋ, fo Barrow. I ka a suutee kuu kiliŋ ne, wo le mu NPP motoo. Number one, number two. Hani ɲiŋ NPP motoolu teŋ, i ye tinted glass le ke a bee la two. Ite ko i be moo ɲinoo la. Ye, ite be fuka jawaa fo la Serekunda marché kono. Ye, ite ɲaa glass fiŋo dundi kuŋ, moo buka hani a loŋ jumaa le taa mu fuka jawaa balaa ti. Ite be kila la soto la. Ite ko i be moo ɲinoo la. Wo le mu moo ɲinoo ti. Bakary Jaaju, nte be wo le fo la i ye. A maŋ ke ka a fo kodoo be parti kono le tep. Kodoo be jurumariŋ jee le tep, tep, tep. Moo kana hani faniyaa fo de. Moo kana i neene wo la de. Finance. No, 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 kuma nte. Kodoo be jurumariŋ, niŋ i lafita la feŋ, i la ke kumandi. A ye a loŋ ne. Suku siŋata. Suku siŋata ye a loŋ ne. Haa. Kodoo le buka ke a ɲaama. Kodoo ɲiŋ, a fota suboo le mu, sunkutuwo, musubaa, landoo, this is rest. Wo le mu. Niŋ i ko i be diyaamu la, i ye a fo ko haa, Ba Sankare daa siyaata le, haa, i ye a loŋ ite ɲanta taa la UDP-nkoolu le attaque la, i maŋ ɲaŋ na ntolu NPP-nka dammaŋ. NPP-nka dammaŋ maŋ kaati. I ye a miira ko UDP maŋ kaati, wo le naŋ ŋa i attaque. Saayiŋ UDP kaatita. A banta, saayiŋ niŋ i ko moo wo moo, i ko ite ka meŋ ke teŋ, moo wo moo ye taa voluntary. Voluntary, voluntary maŋ siyaa. Bii niŋ President Barrow ka a je ko saayiŋ moo wo moo ye a faŋ feere, pour i ye taa boloŋ kono saayiŋ, Mankamankundaa, moo te a ke la. I te a ke la. I fele i te a ke la. Ite ko ite mu NPP kanunte le. Ntelu le mu real fact. Because muŋ ne keta, ntelu ŋa kuma kaŋo le fo ɲoo ye. Anduŋ wo kuma kaŋo fo i ye sii le i ye a understand. Wo mu kuu le ti, a maŋ beteyaa society kono. Kaatu Brikama biroo fele, n na headquarters bii, niŋ ŋa ɲoo je, niŋ ŋa ɲoo je, niŋ ŋa ɲoo je, niŋ ŋa ɲoo je, niŋ i ye wo je biroo kono doroŋ, niŋ i ye wo je political party kono, niŋ ŋa ɲoo je, niŋ ŋa ɲoo je, wo party buka taama koteŋ. Wo party buka taama koteŋ. Boŋ nte meŋ fele jaŋ, nte ka a ke maatayi le ti. Because i ka meŋ fo finance la karoo. Moo meŋ be dookuwo la voluntary la NPP kono, wo le siyaata i ye meŋ employ. Moo meŋ be dookuwo la voluntary, wo le siyaata i ye mennu employ. And i ye mennu employ puru i ɲanta ka dookuwo ke NPP ye, i ye NPP dadaa, i ye NPP maakoyi, wolu ye i faŋ ke samoolu ti. So kabiriŋ i ye i faŋ ke samoolu ti, so mennu be dookuwo la voluntary, i naata a juubee ko nte fanaŋ maŋ ke toolee ti. Wo le ye a tinna NPP la, right now, wo le ye a tinna NPP a dimoo ta. Waati jumaa loŋ karte fayoo tambita? January, December 4th. Karte kesoo meŋ keta, karte kesoo 400,000 niŋ feŋ. President Barrow ye wo le soto. Bii, wo Pako kafoo yete rek. Hani i la NPP kafoo faŋo, i la NPP forumoo faŋo kana KMC. Diyaamulaa te jee. Saayiŋ i ka muŋ ne ke jee saayiŋ? Gamba, m maŋ a loŋ fo ali ka a fo ɲaadii, advertise, dondikoolu, kurutoolu, baakoolu, samaatoolu, i ka wolu le advertise. Saayiŋ i bota wo to saayiŋ, ŋa a miira i ko fenkoo sipa sipa. M maŋ a loŋ fo sipa sipa loŋ baŋ. I ka wo le ke moolu la forumoo kono saayiŋ. Ko they selling sipa sipa. Ko i ka sipa sipa le waafi. Haa, saayiŋ i ka wo le ke NPP faŋo la forumoo faŋo kono de. I ka meŋ kumandi NPP la forumoo, diyaamulaa faŋo te jee. Ntolu meŋ ŋa a loŋ ko n ka tooɲaa niŋ ke sosodiŋo fo, i ye ntolu ke NPP la jawolu le ti, i ye ntolu ke NPP la kontoŋ, i ye ntolu ke komi bankudiŋ jawolu le muta, a tara wo nte, n ka real fact le fo. Bakary Jaaju, party ɲiŋ te taa noo la. Fundraise, kodoo be party kono le tep, kodoo meŋ be jurumariŋ jee. I ye ɲiŋ social media bee be jee, meŋ be diyaamu la, ɲiŋ diyaamulaalu le te. Kana i diyaamu de, hani moo kiliŋ buka i sponsor, Sarakuloolu le ka i sponsor. N na ɲiŋ baadiŋ Sarakuloolu. N na ɲiŋ baadiŋ Sarakuloolu le ka i sponsor. Moo ye funti a ye n challenge, ka a fo ko a maŋ ke tooɲaa ti. Nte nene maŋ a je NPP ka diŋo, meŋ ŋa a loŋ ko NPP, real ma NPP diŋo, ka a fo ko walla Mandinko le mu ɲiŋ ti, walla Suruwaa le mu ɲiŋ ti, walla Fuloo le mu ɲiŋ ti. A ye moo kumandi ka 10,000 dii a la, walla 20,000 dii a la, n nene maŋ a je. N ka a je ɲiŋ Sarakuloolu le, n na ɲiŋ baadiŋ Sarakuloolu le, i ka NPP ka diŋo kumandi, i be dookuwo la media, i ye 10,000 dii a la, i ye 5,000 dii a la, walla i be wuuri wuuri kaŋ, komi radio meŋ tiɲaata. Kensente wuurindi kaŋ, niŋ i ye a je ɲiŋ breaking news, breaking news. Doolu fanaŋ be jee wo breaking news saayiŋ, a talaata. Because itolu ye a miira komi breaking news, motoo ka soto wo le to, masiŋ ka soto wo le to. I ka i la luwaasoolu joo wo le to. Saayiŋ breaking news, breaking news, bituŋ kuwolu bee insect saayiŋ. Saayiŋ breaking news buka soto saayiŋ. I ye a loŋ ntolu buka balu breaking news la. Samaa niŋ a ye jonkoŋ, ŋa tara sinaniŋ ne. Nte Hussein Bah Sankare, ite Bakary Jaaju, you know me. I ye n loŋ ne jumaa loŋ Bah Sankare ti. Bii nte, kunuŋ loŋ. Ŋa kunuŋ je, ŋa kunuŋ ko je. Kaatu wo tumoo ntolu, ŋa politikoo karaŋ miskiinayaa le kono. Ŋa politikoo karaŋ miskiinayaa le kono. Ŋa politikoo karaŋ fammajiyo le kono. Ŋa politikoo karaŋ feeroo la. Ŋa politikoo karaŋ aniŋ tekinikoo. Ŋa politikoo karaŋ wo le to. Kaatu ite Bakary Jaaju ye a loŋ ne. Kaatu ntelu niŋ meŋ seleta ɲoo la, meŋ keta Yaya AJJ Jammeh. Jongulasolu be a bulu, kodoo be a bulu, kidibaalu be a bulu, moto kendoolu be a bulu, bari ŋa muŋ ne ke, m maŋ a bondi niŋ kidoo la, ŋa a bondi niŋ feeroo niŋ n na daakaloo, aniŋ n na fammajiyo, aniŋ ɲoo mutaa, ŋa a bondi wo le to. Bari saayiŋ ɲoo mutoo maŋ tara keeriŋ. Haa, ɲoo jawuyaa le be keeriŋ. So, i ye mennu ke ɲaatonkoolu ti, m maŋ a loŋ, nte maŋ a loŋ, admin secretary faŋo, a nafaa faŋo meŋ ti. I ɲanta Mama Jigi kumandi la le, muŋ ne, what does it mean, admin secretary? Anduŋ Mama Jigi ye ɲiŋ bee loŋ ne ko, a ye a loŋ ne ko, problème be NPP kono le, cak. Bari a la wo palaasoo, a maŋ suula wo la, a maŋ lafi wo palaasoo la. So, ate maŋ lafi wo palaasoo la, a lafita la directeur yaa la, walla ministre kundaa. So, wo le ye a tinna a ka NPP nkoolu dammalu bula ɲoo la, i be jakasi kaŋ doroŋ, parti be dimoo ti kaŋ luŋ wo luŋ, parti le ka dimoo ti. Bii, nuŋ to niŋ i taata Brikama marché kono, i ka NPP la too le moyi, bari saayiŋ niŋ i futata Brikama marché kono, i ka ɲiŋ ne fo, he, Barrow wo ye a buloo bula le, he, Barrow kay wo ye a buloo bula le, Barrow kay nte NPP kay ne, nte nimisata le faŋ, n naata n na carte dii NPP la, i ka tara wo le fo la. I ka tara wo le fo la. Bituŋ, n be jikiriŋ mennu la ka a fo ko i ye mennu employ, komi n na chairmanolu niŋ n na feŋolu, saayiŋ wolu fanaŋ. La ilaha illallah. Niŋ kewo ye appointment book, ka a fo ko juma be ke jee. Appointment ka naa sanji 2. Bari jeego kuliŋolu niŋ jeegi baalu. Ale, niŋ jeegoolu ye appointment book, wo mu one time. Yes, a fo, ɲiŋ maa, ite ko ɲaadi? No problem, wulaaroo naa office. Naa office, naa wulaaroo, naa, n be ɲoo je la. That is the Mister Jaaju, wo le mu point ti. I ye a loŋ nte ka ɲiŋ ne fo i ye, fo warandoo ye a bula, ŋa taa ŋa dookuwo ke. Ŋa dookuwo ke, dookuwo le be parti samba la. Fo warandoo te parti samba la. Ka a fo ko breaking news, breaking news, wo te parti samba la. Président Barrow ye ɲiŋ ne dookuu jaŋ, Président Barrow ye ɲiŋ ne ke teŋ, Président Barrow ye ɲiŋ ne ke teŋ, wo te parti samba la. Wo te parti samba la. Meŋ be parti samba la, it's a real fact. Wo le be ka ke. Kaatu ntelu ŋa a loŋ ne meŋ be keeriŋ. I ye a je, ɲiŋ Sarakuloolu, i fanaŋ be daha kaŋ ne. Kaatu ntelu la ɲiŋ baadiŋ Sarakuloolu fele. Sarakulu dindiŋ jelu le be jaŋ meŋ ŋa a loŋ ko i be media ɲiŋ kono. Bari i be ka kono dii wolu la. I ka taa ɲiŋ moo doolu le kumandi la, naŋ fo président si n na kumakaŋo fenke. I si a je ko doolu ka taa wuli i ye a fo moolu ye ko, luŋ doo n niŋ moo doo be siiriŋ be kacaa kaŋ. Na, i la wo groupe ɲiŋ, a discapacidad groupe ɲiŋ. Fenke, Operation Clean. So, i ka a fo a ye, i ye nte ka kumandi wo la, inválida. Espagnol ka meŋ ko inválida, discapacidad groupe ɲiŋ. N niŋ moo doo be siiriŋ, a ka naa a fo nte ye ko, nte de, kabiriŋ président ye a miira nte be ali la wo groupe kono le, kabiriŋ n ko a ye ko nte maŋ tara jee, kabiriŋ ŋa n na audio send Musa Ba ye, Musa Ba ye a kii président ye, président ye a lamoyi, ko président ko ate ye ko, i ye a loŋ, tooɲaa tooɲaa kaari daa te tara la ɲiŋ kuu siifaa kono. Ŋa a juubee, ŋa a juubee, kabiriŋ duuma, n ko a ye a maarii ye ko, n ko a ye n na, n ko a ye ko wuli a bula. N ko a ye ite ye a miira i niŋ dindiŋolu be diyaamu kaŋ, walla fo i doloo, niŋ ite ye doloo miŋ, ntelu maŋ doloo miŋ. N ko a ye fo ite ye président muta komi just fenkoo loŋ, boy boyo. N ko a ye ite fanaŋ ye a bula. Ite président be ite la, président Barrow faŋo be ite la time faŋo soto pour que ite la audio lamoyi. So ite ka sarakuloo neenee wo le ɲaama, i ka a fo ko président ko ite la audio lamoyi le, wo to lelu fanaŋ be la, i be kodoo sika la, i be a dii la i la doroŋ, boy i baa maŋ a domo, i faa maŋ a domo. I ye taa a dii moo kuntaŋolu le ye, i si a domo. Ali ka sarakuloo dindiŋ, ali ka ɲiŋ sarakuloolu neenee wolu to. Ali ka a fo wolu ye ko, kodoo dii n na, n be audio bondi la le, n be a fo la ko ite i moo kende, i be teŋ niŋ teŋ, président ka nte la audio lamoyi, a tara a be fatiyaa. Sarakuloolu fanaŋ, i ka wo le ke, i ka kodoo sika ka a dii ɲiŋ dindiŋ bereŋolu la, meŋ ŋa a loŋ ko i si mennu baa maŋ futuu noo. Wo to nte ŋa daha saayiŋ. Wo to moolu ka a fo nte ko, muŋ ne ye a tinna i daha? N ko a ye n ŋa daha poromoo kono. Because i niŋ mennu baamaa ye sunkutuyaa ke politikoo kono, i niŋ mennu faamaa faŋo ye politikoo taamandi. So, wo dindiŋ bereŋolu ye naa a fo ko i be kuma kuntaŋolu fo la i ye politikoo kono. Wo le ye a tinna nte, n ko n batu nte ŋa dee. I si mennu baamaa faŋo futuu noo de. Jamaa be wuri wuri kaŋ ɲiŋ forumoo kono bii. I si wolu baamaa futuu noo de. Bari i ka tu jee wo le dem. So, wo le ye a tinna n ko n batu nte ŋa dee. Bon, niŋ nte diyaamuta saayiŋ, i ka taa Musa Darame le call, the Minister of Fisheries, former Minister of Land. I ka wo le kumandi. Bai Sankare ye feŋ fo, Bai Sankare ka NPP feŋ ke le. Wo fanaŋ ye naa n diyaamundi. So, nte fanaŋ batu ŋa dee, because dulaa wo dulaa, keebaa be i la jee, hani sulawulaŋ kundaa doroŋ keebaayaa fanaŋ be jee. Musa Darame wo mu nte la keebaa le ti. Wo de, niŋ wo faŋo nte faŋo to, n be a meeta, n ko nte dahata le. N ko nte dahata wo kuu siifaa kono, ite nte baa neŋ la, i ye n faa neŋ, président Barrow nooma, ate be siiriŋ. So, ntelu le mu toolee ti. Wanda nte te moo maa la de. Bari moo wo moo ye n na line cross, i be regret la le muŋ ne ye a tinna i baamaa ye i wuluu. Nte ŋa a ke wo le ɲaama saayiŋ. Nte ŋa wo sign noo n na life kono. I bee, hani Lamin Caam ɲiŋ bee be jamfa le kono. Bee le be jamfa kono. Lamin Caam ɲiŋ bee be jamfa jawoo le kono. Jamfa jaw, jaw, jaw baa. Saayiŋ kay, i ye a control. Niŋ next 5 years siita, niŋ UDP tambita, niŋ i be meŋ kanate la, i ye a kanate. Boy, i ka wo le fo moolu ye, hey! Niŋ UDP tambita jaŋ, i be atelu faa la le tak. Ite Bai Sankare faŋo, ite faŋo le kanate la tak. UDP si nte kanate. Fo nte bota la, nte julonta janto le fo n jiita. Nte la haaji soto, UDP be nte la kanate la, nte niŋ UDP maŋ affaire soto. I be i la politikoo la, n be n na politikoo. A banta. Nte niŋ UDP maŋ affaire soto. UDP niŋ i winta, wo mu i la haajoo le. Niŋ a diyaata ŋa dee i la party kono, niŋ a maŋ diyaa ŋa tu n na party kono. Simple as that. Fo i ɲaamaata le i be naa nte la kooraa kono, ka a fo i be nte la kooraa jandi. N ko i ko moolu intimidate kuma siifaa la, ite meŋ fele diyaamu, niŋ i maŋ i hakkiloo tu, niŋ UDP ye ɲiŋ bankoo taa, i be ite foloo le jani la foloo, i be ite faŋo le faa la tak. Ite be bankoo bula la, ite be bankoo bula, fo nte maŋ ke bankoo diŋo ti. Ŋa muŋ ne ke? N nene maŋ dookuwo ke mansakundaa to. N nene maŋ mansakundaa la motoo taa. I la NPP motoo, i nene ye a je Bai Sankare bulu. Non, non, non. Nte nene maŋ i la NPP motoo taa. Nte be dookuwo la n na voluntary le. N na daa mu n daa le ti. Niŋ meŋ ŋa line cross, n be n na line cross la. Simple. Bari ka a fo ko, hani UDP maŋ saari, i be muŋ ne ke la nte la? Boy, i ka wo le fo, i ka moolu intimidate wo le to. Bakary Jaaju, te la haajoo to. Ɲiŋ party wo kay, ɲiŋ be ɲaameŋ to saayiŋ. Mama, i ko NPP suwoo, suwoo. NPP la suwoo fa, saayiŋ ka, a be sansa jawu baa le kono. Niŋ i maŋ i hakkiloo tu janniŋ next 5 years a be faa la le. Yaa niŋ suwoo ɲiŋ faata kay a banta le, kuwo bee be feŋ kono. Because soboolu dammaŋ dunta n dammaŋ teema. N dammaŋ maŋ ɲoo respect. N dammaŋ maŋ ɲoo jawuyaa la. Kabudu, kabudu, groupe, groupe ndiŋolu bee be looriŋ doroŋ. Groupe ndiŋolu bee be, hani ntolu la ɲiŋ jaloo juubee. Kabiriŋ 2017, kabiriŋ 2017, hani tara kendoo i maŋ a bondi. N na jaloolu faŋo, ɲiŋ jaloolu faŋolu be bataariŋ ka tambi bo be de. Billahi, nte ka miira n na ɲiŋ jaloolu la le. NPP jaloolu, wolu faŋo be bataariŋ ne baake le. Because i maŋ tarakoo bondi noo, i maŋ motoo soto. N na ɲiŋ NPP jaloolu, hani tara kendoo i maŋ a bondi noo. Waati wo waati, feŋke le mu, Fakoli Kumba, Fakoli Daaba, Balle Bolo. Wo le mu tarakoo ti. Wo maŋ ke tarakoo ti. N na ɲiŋ NPP jaloolu fanaŋ be wo le ɲaama. Bituŋ n be a tenke tenke na kunna. Bon, ite te muŋ ne fo, i be muŋ ne fo noo la? I diyaamuta Gambia diŋolu be i lamoyi, i ko président ali ye carte faa, président Barrow a be ɲiŋ ne ke la, a be ɲiŋ ne ke la, ali ye carte faa. Yaara fanaŋ président Barrow lafita meŋ na, wo le mu ka Ousainou Darboe buutee doroŋ, ka a buutee. Baba ye malu, wo le keta. Kabiriŋ président Barrow winta aniŋ bii teema, i nene ye a ye press release ke. Wala i nene ye a moyi a diyaamuta NPP faŋo la kuwo to? A buka diyaamu. Ok, wo le be jee. Fo ɲaato, Bai Sankara loŋ, nte wo kay. Niŋ meŋ lafita ye nafaa, niŋ meŋ lafita jee. Nte wo kibaaroo taata naŋ, nte te na tooɲaa fo, nte be na tooɲaa fo fo la le. Nte la mission niŋ wo complete luŋ wo luŋ, i be nte je la Spain. N ko niŋ nte futata jee luŋ wo luŋ, cuk. Nte la mission be complete mee la faŋ. Wo kumakaŋo, fo i ye sii la understand. Mister Jaaju. President Barrow ye a bee kalaŋ to, ntelu ka President Barrow le blame de. Ntelu maŋ tara feŋ feŋ blame na, blame di President Barrow. Because ate lemu party leader ti. Dulaa wo dulaa ɲaatonkayaa le be jee. Niŋ i ye a loŋ ko ɲiŋ buka party samba noo, a bondi jee, i ye doo dundi jee. Bari ŋa meŋ fo a ye, government te taa noo la friendship. Government te taa noo la as a family ship. Bii, dulaa kono kabudu saboo meŋ be jee, i ye a bee tiɲaa le saayiŋ tout, whole. Saayiŋ kay, Gambia, moo maŋ a loŋ muŋ ne mu ɲiŋ ti, saayiŋ a bee be deeriŋ, i bee be kamfariŋ. Kaatu moo meŋ ko a beta mayor election to saayiŋ, saayiŋ, saayiŋ. Ntelu maŋ a loŋ m be jumaa le tomboŋ na. M bee be kamfariŋ ɲoo bulu. M buka ɲoo too fo. N ka ɲoo kooma kuma. Wo le be party samba la. Bon, nte wo kay, niŋ a diyaata i ye n too fo, niŋ a maŋ diyaa i ye a tu jee, niŋ meŋ lafita i ye n sokkodo la, niŋ i maŋ lafi i ye a tu jee. Haa, nte Ousainou Bai Sankara be wo le ɲaa. Bon, saayiŋ, wo ye a tinna nte ŋa dee, moo doo ka a fo ko nte ŋa dee le, moo doo n be dee la le, because ŋa meŋ fo Gambia diŋolu la, ŋa faniyaa le fo i ye. Because ntelu le ka a fo Gambia diŋolu la, ali ye carte dii ntolu la. Niŋ ali ye carte dii n na, m be ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke la. Wo maŋ naa ke. Saayiŋ ite be muŋ ne diyaamu la Gambia diŋolu ye koteŋ? So, moolu ɲanta ka wo le understand. Moolu maŋ stupid. Komi itelu ye Gambia diŋolu muta komi lotori play. Politikoo maŋ ke lotori play ti, Bakary Jaaju. Ite Bakary Jaaju, nte ŋa a fo ite, ite ye a fo nte ye, i ko n ɲe ko Bai Sankara, m be naata America. Bari niŋ ŋa naati America, luŋ wo luŋ i ɲanta $10 le dii la nte la, nte Bakary Jaaju la. N ko yes sir, problem te a la, m be wo ke la le. Nte taata America, m maŋ ite faale, m maŋ i muta feŋ ti. So, ite muŋ ne diyaamu la koteŋ nte la kuwo to? Niŋ moo be, niŋ i naata, Ala naata ke, i ye nte deport, i ye n sayindi koteŋ, nte ka a fo ko i kete. Wo be ke noo la ɲaadi? Ntelu ŋa meŋ fo Gambia diŋolu le, moo buka taama noo wo la. So, UDP nkoolu ye, wolu, i ka meŋ fo ko ali ye taa UDP nkoolu attack. Ntelu be UDP nkoolu attack pour muŋ na? Wolu ye muŋ ne ke? Problème faŋo be ntelu faŋo la parti kono. Saayiŋ janniŋ i be taa UDP nkoolu attack, i te wolu attack la. Mennu be problème cause ke i la parti kono, wolu attack. Niŋ wolu attack, waatoo le mu i ye taa, because UDP nkoolu, wolu by force fo wolu ye diyaamu. Wolu mu diyaamulaalu le ti, Ala wolu dala diyaamoo la. Fo i ye diyaamu. Kaatu ntelu ŋa i buutee le, i lafita palaasoo meŋ na ŋa a taa i bulu. Saayiŋ fo i ye diyaamu. Fo i ye a fo i ye n suuɲaa le, anduŋ UDP la diyaamoo bee mu wo le ti, i ye ntolu suuɲaa carte fayoo la, i ye n suuɲaa parti carte fayoo la. Wo le mu UDP la campagne o. So, ntolu NPP nkoolu faŋ ka ɲoo le tiɲaa. N ka ɲoo tiɲaa. Kaari mu ɲiŋ ne ti, kaari mu ɲiŋ ne ti, kaari mu ɲiŋ ne ti. I ye hakkiloo tu kaari to, kaari maŋ lafi teŋ ne, kaari mu sudu saajimaa le. Wo le be NPP faŋ kono. Saayiŋ janniŋ i be taa la, ite ɲaa be moo kuruyaa be i la parti kono. Janniŋ i be taa parti doo attack la, muŋ ne ite la parti faŋo attack la, a ye tiliŋ. Dookuwo be jankariŋ, i ye a tiliŋ. That is real fact. Niŋ i ye a fo i ye ɲiŋ moo kuntaŋolu moyi, haa, kaari ŋa a miira a bota NPP le saayiŋ. Haa, kaari maŋ lafi NPP la kayiroo la. Kaari maŋ lafi NPP la kayiroo. So, ntelu la baadiŋolu mennu ye a loŋ ko, Sarakulu diŋolu mennu ye a loŋ ko, wolu meŋ be Barrow bala, wolu fanaŋ haaju te wolu bala. Wolu haaju te Sarakulu dindiŋolu la fo i ye karaŋ. Because Sarakulu dindiŋ jamaa le karanta bii niŋ i la master degree. I ye a je. So, niŋ n ka a fo ko Barrow ye Sarakuloolu janfa le, Sarakuloolu baanendiroo meŋ ka ke Sarakuloolu nooma ɲiŋ Barrow la kuwo to. Wo tumoo, 99, kabiriŋ 670, 1970, aniŋ bii teema Sarakuloolu nene maŋ neni politique kuu to. Bari right now, ɲiŋ problème bee, Sarakuloolu baa be neni kaŋ President Barrow nooma. Sarakuloolu faa be neni kaŋ President Barrow nooma. Sarakuloolu luŋolu be Sarakuloolu kajafi kaŋ because of President Barrow nooma. Bari President Barrow maŋ Sarakuloolu faa saŋ. Sarakulu diŋ jelu le be jee meŋ ŋa a loŋ ko i educated, i karanta, i niŋ i la master degree. A ye wo jumaa le taa? N ko a ye a la teerimaalu le taa, a la teerima kotoolu. Projectolu mennu be jurumariŋ jaŋ meŋ ŋa a loŋ ko Sarakulu dindiŋolu si a taamandi noo, Sarakulu doolu be jee maŋ karaŋ. Bari bii wolu si siloo taamandi noo le. Nte la wo jamburu siloo fele. Sanji jelu, jelu, jelu. N na jamburu siloo fele jee, a taata a dii Libanisi doolu la, Balami Jobu taata a dii Libanisi doolu la. Wo siloo maŋ pare noo. Bii, bii niŋ i ye wo taa, i ye wo dii Keba Madi Bojang na Jinkom Foundation. Tombe wo siloo pareta, anduŋ a be ke la standard goudron le ti Keba Madi Bojang, because Jamburunkoolu le mu a ti. Bari i ye wo fanaŋ ke haasidiyaa niŋ konnantayaa. N ko wolu be daha kuwo to. Keba Madi Bojang ɲolu be daha kuwo to, because wolu te batata. Anduŋ tooɲaa lemu. I be moo selendi kaŋ, a be jii kaŋ. I be a selendi kaŋ, a be jii kaŋ. I te daha la. A kana ke kata fula made jata. Ate te sele la, ite te sele la. So, janniŋ wo be ke la, ite feere ke la i daha. Wo le be keriŋ. Wo le be keriŋ. Bari Barrow maŋ plan de ka a fo next 5 years a be loo la de. Barrow maŋ wo plan de, wo planoo te Barrow bulu de. Haa, wo planoo a te a bulu. Haa, ntelu kay, moo wo moo be dookuwo ke la, Gambia diŋolu, Meŋ tuta wo le mu ka Gambia diŋolu apologize. Haa, wo doroŋ promote, nte ŋa na reality ŋa wo le fo. Haa, moo bee ka wo le fo. Nte buka kuu nugu de. I ka wo le fo a ye. Nte buka Barrow kooma kuma de, ka a fo ko n be a ŋunu ŋunu kaŋ de, hee, Barrow ye ntolu jamfa le. Bari hani m be election, n be meŋ kaŋ, n be taama la le, walla n be taa Kenya, walla n be taa Dakar le, n te carte fayi la, n be meŋ ke la, te niŋ ke. So, janniŋ i be wo fo la, i te tooɲaa fo la. Media le be i bulu, i te tooɲaa fo la. Bakary Jaaju, nte be wo le fo la, i la kumakaŋo ɲiŋ kay, i ye tooɲaa fo de. Haa, Bakary Jaaju ye kumoolu fo, a maŋ ke finance de. Nte la wo bureau bee more than 3 million walla 4 million n ka meŋ joŋ ne. Brikama la wo bureau faŋo je 400,000 every year. Brikama la ɲiŋ bureau, meŋ be opposite Jawol kooma. Moo buka sii jee. I be sii noo la ɲaadii le? Ite ko, wo tumoo baa kuwolu be diyaariŋ, ite musu fula ɲini. Musu fula ɲini na karoo faara 350 dollars, suboo kilo 400 dollars. Fo i ye wuli i ye taa yaa. Saayiŋ, breaking news buka taa saayiŋ. Bon, wo tumoo breaking news, i ye a miira wo le ka motoo dii moo la, wo le ka masiŋ maa dii moo la. Saayiŋ a bee ye mobaloo sika bituŋ. Niŋ a niŋ poli yiroo meŋ ɲaato doroŋ, breaking news, breaking news, Barrow le ye ɲiŋ ke, Barrow le ye ɲiŋ ke. Wo maŋ ke politikoo ti. Politikoo, moolu ye feŋ loŋ ne saayiŋ. Moo te moo nene kaŋ saayiŋ. Barrow be siiriŋ, ate be maanoo domo, a la haaju te moo bala. Barrow succeed already. Because Barrow ye meŋ duwaa, wo le mu ɲiŋ ti ko, janniŋ a be faa la, a ye Ousainou Darboe buutee carte kesoo la. Barrow wo le daani, anduŋ a ye a la niyo laa wo le to, a ye a la kodoo space wo le to. Kabiriŋ a ye Ousainou Darboe buutee doroŋ, alhamdulillahi, a banta. Barrow be wo le ɲini kaŋ duniyaa kono, a ye wo le soto fanaŋ. Barrow maŋ ke a next 5 years. Ate be Ala daani kaŋ meŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko, a niŋ Lawyer Darboe tara ɲoo boroŋo meŋ na. Fo janniŋ a be faa la, Lawyer Darboe juruta ate la le. Lawyer Darboe ko a maŋ karaŋ. Lawyer Darboe ko a maŋ ke feŋ ti. A ko fo a ye Lawyer Darboe buutee, duniyaa bee ye a je. Anduŋ wo le keta. A ye Lawyer Darboe buutee le, duniyaa bee ye a loŋ ne carte kesoo meŋ ŋa a loŋ ko a seneyaata. A ye Lawyer Darboe buutee carte kesoo meŋ na, kabiriŋ Lawyer Darboe dunta politikoo kono, wo le maŋ soto caw. Barrow lafita wo le la. Anduŋ Barrow wo le soto, is enough. A la haaju te, what about NPP taata ɲaato baŋ, NPP maŋ taa ɲaato, Barrow la haaju te wo to. Simple answer, wo le be keriŋ. That is real fact. It's a real fact. So, ntelu la wo le be jee. Assalamu alaikum, Lamin Touré, Démocratie Kurbutu. Ŋa ali bee kontoŋ, ŋa ali juubee, ali bee be ɲaadii de? Yoo, Lamin Touré, n be i la audio le lamoyi kaŋ. Lamin Touré ye meŋ fo, a be Ala ye wo le ɲaama. NPP diŋolu, fo n si finti le ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Niŋ n maŋ tooɲaa fo, n be faniyaa le fo la, anduŋ faniyaa haramuta misilimoo la le. NPP diŋolu, NPP ɲaatonkoolu, minnu ye i faŋ ke ɲaatonkoolu ti, ali finti, ali ye diyaamu, n be politikoo waatoo le to. Hey, i ko niŋ i malita ɲaa kesoo la, i buka kuŋo buusi noo de. Lamin Touré ye meŋ fo tooɲaa loŋ, NPP tiɲaata le, NPP politikilaalu, wolu le be deeriŋ. Wala niŋ 100 wo 100 mu, 50% a bee be deeriŋ ne. So i be deeriŋ miŋ kamma, fo ali ye wuli le ŋa diyaamu. Ali ye wuli le ŋa politikoo ke. Niŋ i ye miŋ fo, i ko haa, i ɲanta taa la duuma le, i ye a fo. Bari niŋ i ye keloo ke duuma, a maŋ fata, kulu maŋ jaara, finti banta. Niŋ a si jaara noo santo le, i ye finti santo, a ye jaara. N ko NPP, ntelu be siiriŋ ne, n maŋ tara feŋo ferendiŋ na. Niŋ a maŋ ke ŋa diyaamu forumoolu kono, a banta, meeting buka ke, feŋ buka ke. Kunuŋ, Busumbala jaŋ nte be wo le to. Kunuŋ UDP ye meeting baa le ke Busumbala jaŋ na wooloo to. Ousainou Darboe faŋ maabee te jee le. Kunuŋ i ye a ke le, bii fanaŋ, bii i be miŋ na, wo le semboo warata kunuŋ i be miŋ na. Bii i ye asobi le taa nete munkoolu doroŋ, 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 na Busumbala wooloo be faariŋ ne tep. I ye decorationolu ke, i ko diasporankoolu wolu le ye Ramsabali muta baati. So wo programoo bii wo le be wooloo to. Nduŋ politikoo mu maakaŋo le ti. Maakaŋo niŋ a kumata, niŋ miŋ kumpata i be maakaŋo dulaa le waliŋ na. Bari ntelu be siiriŋ ne, n maŋ tara feŋ na. So niŋ ne moolu minnu ye a loŋ ko i discourage ta, i be miŋ ne ke la, maakaŋo be minnu nooma, i be taa wolu le nooma de. I ka a fo haa UDP ka naŋ jaakali, UDP ka naŋ jaakali. Nte Marok Sana miŋ ka diyaamu tenteŋ, kunuŋ UDP maŋ jaakali, bari bii a ye n jaakali le. Because UDP, i si a yitandi le. I si a yitandi le, m maŋ a loŋ i ka sotoo ke daameŋ to, wolu miŋ te maraloo la. Bari i lafita beŋ wo beŋ ke la a ye beteyaa, i ka a ke le a ye beteyaa. Saayiŋ ntelu miŋ be mansa nooma, n ka a fo mansayaa beteyaata, a beteyaata, a tara feŋ maŋ beteyaa. Feŋo ferendi ne maŋ tara beteyaariŋ. Niŋ i ko i ka tooɲaa fo, i ko i ɲanta ɲaatonkoolu koolu la duuma le. I ɲanta i koolu la duuma. Fo wo ɲaatonkoolu miŋ be politikoo ɲaato, wolu mu annabiyomoolu le ti baŋ? Niŋ i ye i koolu duuma i te i danku la. Saayiŋ miŋ na niŋ i ye i koolu duuma i te i danku la, i te naa banta i ye a fo. Nte bii, haa, a fo maŋ diyaa bari bii, Bii kuwo miŋ be ntelu la ɲiŋ saatee kono jaŋ, UDP be miŋ na ɲiŋ saatee kono jaŋ, semboo warata le de. Nduŋ, i ko i kuma ɲoo niŋ i malita a la, a ka i kutu i la le. Woto NPP diŋolu, NPP ɲaatonkoolu, ali finti. Ali finti, ŋa tara UDP tooɲaa le i ka a bajuŋ-bajuŋ ne, bari i lafita miŋ na i ka a ke le. Niŋ ntelu te wo bajuŋ-bajuŋ ke la noo, woto patiyo ɲaatonkoo miŋ ye a loŋ ko Adama Barrow ate le be marariŋ patiyo la. A ye kodoo bondi n fanaŋ ye politikoo ke, niŋ n maŋ politikoo ke, NPP be faa la le de. A be faa la le de, ŋa saayi kuwo miŋ je, a saayinoo maŋ kontaani. A maŋ kontaani fereŋ, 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 fereŋ. Politikoo be siinooriŋ ne, a maŋ wuli. Nduŋ n ɲanta feeroo ke la ŋa a wulindi, niŋ n maŋ a wulindi a be faa la. Ala baraka. Yoo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yoo, baadiŋolu, n muruta naŋ koteke. N be ali yamfa daani la. Audio foloo ŋa meŋ fintindi, a daamuta dulaa, anyway, fooɲoo jamaa be a kono la, moolu maŋ a understand. Ŋa ali bee tentu, ŋa ali bee jayi. Audio ɲiŋ be futa la moo wo moo nemma, bari ŋa a address ɲiŋ President Barrow le faŋo yaa. Audio ɲiŋ ŋa a address pour a ye futa President Barrow le ma. Anduŋ ŋa a loŋ, inshallah, a be futa la a ma le, a be a lamoyi la le. Ŋa meŋ concern meŋ soto, wo le mu Mbemba Drammeh aniŋ NPP nkoo jamaa, ŋa audio lelu soto, i ye a loŋ ko i la moyiroo koleyaata baake, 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 baake. So, n be ali daani la, audio ɲiŋ ali si a lamoyi niŋ hakkiloo la, ali kana a lamoyi niŋ jusoo la. N be meŋ fo kaŋ jaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, President Barrow aniŋ a la NPP bii, because niŋ Mbemba Drammeh diyaamuta, ali kana ɲina President Barrow, a ka munta ko wo le diyaamuta. Mbemba Drammeh, a bota naŋ France le, niŋ ali hakkiloo be a kaŋ, a maŋ mee baake. A taata President Barrow yaa, President Barrow ye paaraalu dii a la, a ye polisoolu dii a la, a ye pick-upoo taa, a ye a dii a la. Mbemba Drammeh bankoo bee muruŋ muruŋ. Mbemba felenti a murunta France. President Barrow aniŋ Mbemba Drammeh ɲolu niŋ ɲoŋ jamaa, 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 jamaa. I ɲinata ko NPP nkoolu mennu ye a loŋ ko i be kumboo la bii, i be telayiroo fayi kaŋ NPP la ɲaatonkoolu kaŋ. Nte maŋ ke NPP nkoo ti. A bee ye a loŋ ne, Haji Suwane, a maŋ ke NPP nkoo ti. Bari n maŋ tara diyaamu kaŋ jaŋ ko n be UDP nka faasaa la walla n be NPP le faasaa kaŋ, hani. N be diyaamu kaŋ jaŋ as a concerned Gambian. Gambia diŋo meŋ ye a loŋ ko ŋa kuu le mu meŋ ye a loŋ ko a ye n suula. Wo mu ne ti, wo le mu ɲiŋ ti ko, Mbemba Drammeh a ye audio le dadaa, audio ɲiŋ buloo laata a kaŋ, ŋa a loŋ bii le mu, I don't know, m maŋ a loŋ luŋ jumaa le, bari nte ŋa a soto bii le. Audio ɲiŋ a diyaamuta jee ka nandiroolu ke jee, bari nandiroo ko le meŋ ye a loŋ ko wo le faŋo kijafaroo warata, wo le mu ɲiŋ ti ko, a ko a be NPP nkoolu le, bari nte la miiroo to a be Gambiyankoolu le. Because a ko moolu mennu ye a loŋ ko wolu le be jalayiroo fayi kaŋ NPP kaŋ, i be jalayi kaŋ, i dammaa be ɲoo kele kaŋ, maanaa NPP dammaa be ɲoo keloo la. A ko moolu niŋ i maŋ wuli i ye taa dookuwo la, a be NPP nkoolu le ma, a ye address wolu le yaa. A ko niŋ i maŋ wuli ka taa dookuwo ke, i be buwoo domo la le ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Buwoo, a ko i be wo le domo la. Allahu akbar. N ka ali hadamadiŋo fisiriwalleyo je le. N ka ali a je le moolu ka meŋ faaleŋ President Barrow la kuwo to. N ka i la fisiriwalleyaa, n ka ali i la jooriɲaa, n ka ali a je le. Mbemba Drammeh aniŋ President Barrow niŋ moolu mennu ye a loŋ ko wolu le be NPP la supportersolu mennu ye a loŋ ko wolu le be kumboo kaŋ NPP la kuwo la bii. Mbemba Drammeh niŋ a la ɲoŋ doolu, meŋ keta President Barrow niŋ a dooɲoolu ti. Kunuŋ, ɲiŋ ka kuwo meŋ fo NPP la wo supportersolu be meŋ nani kaŋ bii ka a fo ali ye ko ali be buwoo domo la niŋ ali maŋ wuli ali taa dookuwo la. Kunuŋ wolu le ka a fo ali ye ko ali ka faa President Barrow ye, a be ali la gaadinoolu dadaa, gaadini 40 karoo wo karoo a be wolu dadaa la. Wolu le ka a fo ali ye ko karoo wo karoo President Barrow be borehole 40 le siŋ na ali ye. Wolu le ka a fo ali ye ko karoo wo karoo President Barrow be jaamaŋ 40 le loo la ali ye. Wolu le ka a fo ali ye ko President Barrow be gaadinoo loo la, gaadinoo mennu ye a loŋ ko i la mobile phone, i la téléphone, mobile téléphone, i be wolu taa la, i ye sii i la koridaa kono, niŋ i hakiloo laata i la gaadinoo la miŋ doroŋ la, i ye i la mobile phone, i ye i la téléphone fintindi doroŋ, i ye a ke crash crash doroŋ, i la gaadinoo a ye i miŋ. President Barrow niŋ ɲiŋ Mbemba Drammeh ɲolu i siifaalu, ɲinnu le ka wo fo ali ye nuŋ kunuŋ. Wo tumoo i la haajoo be ali la karta kesoo la. Bii a felenti i ye karta kesoo soto, i fintita, i ko atelu kana NPP la loojuroo moo daa kana maa a la. Nte mu UDP nkoo le ti. Bari UDP ntelu ka ɲoo criticize le. Because muŋ ne mu, United Democratic Party ntelu ŋa a je le ko partiyo mu banku diŋolu le taa ti. So banku diŋolu taa duŋ mu meŋ ti, moo wo moo niŋ i la miira ɲaa le mu. Ɲiŋ ne ye a tinna NPP diŋolu m be ali bee daani la. Feŋ feŋ ye a loŋ ko ite be NPP la, politikoo faŋo ko ɲaadii le, a ko it has no permanent enemy, and then a maŋ permanent friend fanaŋ soto. Maanaa a maŋ, politikoo ko, ate maŋ teeri soto, teeroo meŋ ye a loŋ ko wo le mu fawu teeroo ti. A maŋ moo fanaŋ soto, walla a maŋ jawoo fanaŋ soto, jawoo meŋ ye a loŋ ko abadaa abadaa jawoo le mu, hani. Politikoo ka ate laata meŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko, jumaa le honesta, jumaa le sinsiyaata, jumaa le fanaŋ ye daajikoo kendoo soto, politikoo la haajoo be ɲiŋ ne la. Niŋ i daajikoo kendoyaata doroŋ, a ka munta ko ite niŋ moolu ɲanta ka taa ɲoo la le. Niŋ ite daajikoo kuruyaata doroŋ, a ka munta ko i niŋ moolu ali te a ke noo la. Politikoo mu daajikoo le ti. So wo daajikoo ɲiŋ, a be parti jumaa le to, wo le mu UDP ti. Kaatu UDP, ɲiŋ ne mu parti ti meŋ ye a loŋ ko, i ka loo ka bankudiŋolu faasaa, i dammaa fanaŋ ka finti fanaŋ koteke, i ka ɲoo jale, bari wo ɲoo jaleeroo koolaa, i ka a bee ke niŋ kuluwo aniŋ horomoo niŋ buuɲaa la bankoo la nafaa kaŋ. Bankoo la nafaa kaŋ. A maŋ ke moo kuŋ kiliŋ na kuŋ nafaa de, bankoo la nafaa kaŋ. So m be a fo la atelu NPP koolu meŋ ka a fo ali ye ko ali be ali buwoo domo la le. Astafurlahi. Ɲiŋ kumoo ɲaa, a la moo ko le, bari m bemba Dramé le ye a fo. A ko niŋ a maŋ wuli a la dookuwo kaŋ, ali be ali buwoo domo la le. Bari m be a ɲininkaa la meŋ na, ɲiŋ moolu meŋ ka a fo ali be ali la buwoo domo la le bii, ɲiŋ meŋ ka Gambia diŋolu la. Ɲiŋ mansakundaa biriŋ a naata, i ye dookuu jelu le sotondi bankudiŋolu ye? I ka a fo ali ye wuli ali taa dookuwo la. Dookuu jelu le be ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ bii? Kaatu niŋ i ye ɲiŋ bankoo jiibee bii, a kooma naa ɲaato, biriŋ Adama Barrow la mansakundaa naata, n ko, i ye factory lelu soroŋ. Factory mennu ye a loŋ ko i ka dookuwo dii ɲiŋ bankudiŋolu la, wo factory soronta le. A felenti, niŋ i ye a je bankudiŋolu bii, especially fondinke musoolu niŋ fondinke kewolu. N ko ali ye ko waati tambita jaŋ, I don't know, was it 2017 or 2016 kono la, 2017 ka naa 2018 kono la baŋ. N travel ta, n taata Mali. N niŋ n na brother. N be motoo kono la, n niŋ fondinke jamaa n na motoo kono la, n niŋ i be taa kaŋ. Wo fondinkee naata ŋa i ɲininkaa, nte ŋa a fo feŋ koto le be i bulu la. Ŋa i ɲininkaa, n ko ali ka taa mintoo la, a ko la fondinke musoolu, i ko i ka taa Back Bay le. A jarita i ye taa jiisiloo taa. I ye taa tubaaboolu yaa ka taa baluuɲaa kendoo ɲiniŋ jee, wo le fisiyaata i ye tu Gambia jaŋ. A jarita wo jiisiloo kaŋ, i niyo le tu jee, i ye faa jee, i ye saayaa taa, ka siyaa baluwo ti. Because niŋ i taata jiisiloo la, a ka munta ko, i si faa noo, i si baluu noo. Bari niŋ i ye a je moo be saayaa niŋ baluwo, a be saayaa taa la baluwo kaŋ, muŋ ne ye a tinna a ka wo ke? A jikilateeta le. So ɲiŋ bankoo fondinkee, ɲiŋ bankoo diŋolu, i jikilateeta le. So NPP, President Barrow ɲanta ka meŋ ke, wo le mu ɲiŋ ti ko, m bemba Dramé la ɲiŋ kumakaŋo, President Barrow niŋ a maŋ tara ɲiŋ kooma su, a ɲanta ka finti le ka ɲiŋ condemn, wo le ye a tinna n ko diyaamoo ɲiŋ ŋa a address niŋ President Barrow le yaa. A ɲanta ka finti le ka ɲiŋ kumakaŋo ɲiŋ, m bemba Dramé la ɲiŋ kumakaŋo, a ɲanta ka a condemn le. Because in the sense that kumakaŋo ɲiŋ, a ye bankudiŋolu le nani. Kaatu ɲiŋ bankoo, President Barrow biriŋ a naata niŋ bii teema, a maŋ dookuu create, a maŋ opportunity create ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Niŋ i bota biriŋ Kartong fo Koyena, i be ɲiŋ bankoo diŋolu la barakoo loŋ na meŋ na. Ɲiŋ mansakundaa biriŋ, niŋ i bota biriŋ Kartong, ka naa fo Banjul, ka taa fo Koyena. I ka buŋ jaŋ wo buŋ jaŋ je, i ka dulaa ɲimaa wo dulaa ɲimaa je, ɲiŋ bankoo diŋolu le faŋolu ye a loo i faŋ ɲe. So, wo ɲanta ka a yitandi i la ko, ɲiŋ bankoo diŋolu be barakariŋ ne. Ɲiŋ bankoo diŋolu be barakariŋ ne. Meŋ dasata ɲiŋ bankoo diŋolu la, wo le mu ɲiŋ ti ko, ka mansakundaa soobee soto, mansakundaa meŋ ye a loŋ ko, a si loo noo ka bankudiŋolu maakoyi, ka dulaalu dii i la, dulaalu mennu ye a loŋ ko, bankudiŋolu fanaŋ si i ŋaaɲaa noo jee, i fanaŋ si i la sotofeŋolu ɲiniŋ noo dulaalu to, i si feŋ soto jee. Bari ɲiŋ bankoo la mansakundaa, especially President Barrow mansakundaa, i maŋ tara focus loo la. I be meŋ ke kaŋ wo le mu bankoo la sotofeŋolu, natural resources meŋ ye a loŋ ko bankoo kaŋ jaŋ, i ka a dii jumaa le la, Chinese olu niŋ tubaaboolu, i ka a bee dii waafiwolu le ma, wolu le ka a taa jaŋ ka a fintindi ka a samba bankoo ye banta la, i si bankudiŋolu faŋo joŋyandi wo dulaalu kono le. Dulaa meŋ ye a loŋ bankudiŋolu ɲanta ka i faŋ nafa wo la. Ɲinnu ka bankudiŋolu joŋyandi wo dulaalu to le. N be meŋ fo la ali ye wo le ɲiŋ ti ko President Adama Barrow, ate le m bemba Dramé kooma. Niŋ a maŋ finti ka ɲiŋ condemn, ate le m bemba Dramé kooma. So, ɲiŋ ɲanta ka muŋ ne signal dii NPP diŋolu la? Wo le mu ɲiŋ ti ko President Barrow la haajoo be a la waatoo miŋ na ate lafita ka ke kuu ti, a la haajoo be a la waatoo dammaa le. So, niŋ a keta kuu ti, a keeriŋ kuu ti koolaa, a la haajoo te a la. So, a be ali fayi la le, ali taa ɲaamoolu kono la. I be ɲiŋ moo siifaalu le bula la, puru i ye finti, i ye ali dendi. I be ali dendi la ɲaadii, wo le mu ɲiŋ ti ko, m bemba Dramé niŋ siifaalu, wolu ye finti ka kumakaŋ jawolu, ka kumakaŋ koloŋ taa ka a fo. Nte buka diyaamu m bemba diyaamoo kaŋ. N maŋ interest puru ka diyaamu m bemba diyaamoo kaŋ. Bari niŋ i ye a je n be diyaamu la m bemba Dramé la diyaamoo kaŋ, diyaamoo ɲiŋ a ye n niyo tooroo le. Kaatu niŋ i ye a ke nte la, a be n tooroo la le. So, anduŋ NPP diŋolu fanaŋ mu, i doolu be Gambia diŋolu le mu. So, kuu si ke ɲaa wo ɲaa, moo niŋ i maŋ meŋ allow puru a ye ke i la, niŋ i ye a je a be ke la i dooɲoo la, politikoo maŋ ɲaŋ na ka n ke ɲoo jawoo ti. So, donc, nte maŋ NPP diŋolu muta ka a fo nte jawoo le mu, hani. N ŋa i muta ko banku diŋolu le mu, niŋ i maŋ tara miira ɲaa kiliŋo la. Bari n be meŋ fanaŋ fo la, wo le mu ɲiŋ ti ko, waatoo siita puru ntelu niŋ atelu bee ŋa miira kote ke baŋ, ŋa n sayiŋ ka miira kote ke baŋ, ŋa a loŋ ko ɲiŋ bankoo, a jarita alifaalu le la, alifaalu meŋ ye a loŋ ko, niŋ n be koleyaa waatoo kono la, niŋ n fintita, i be loo la n fee puru ka n maakoyi. I be loo la n fee puru ka n maakoyi. Bari i te ke la ɲiŋ moolu ti meŋ ye a loŋ ko i be loo la puru ka n jalayi, i be loo la puru ka n nani, fo i be a fo la n ɲe ko ŋa taa buwoo domo, niŋ n maŋ wuli ŋa taa dookuwo ke. M bemba naata wo si ŋaaɲaa noo ko ate la baluwo maŋ tara dendiŋ politikoo la. Ɲiŋ bankoo kuŋ naa kuŋ. Fo atelu NPP diŋo, fo atelu la baluwo be dendiŋ politikoo la baŋ? Fo mennu be diyaamu kaŋ politikoo la, fo wolu la baluwo be dendiŋ politikoo la baŋ? Hani. Moolu ka diyaamu le because muŋ ne mu, i ka laa le ka a fo ɲaatonkoo be meŋ diyaamu kaŋ a la kuwo la, wo le si naa noo puru ka n ɲaafita. Wo niŋ ka a fo i la baluwo be dendiŋ politikoo la, wo te kendiŋ. Bari n si a fo ka naa koteke, directly wo walla indirectly, moo bee la baluwo be dendiŋ politikoo la. Puru ko politicienolu, wolu le be marariŋ moolu la baluwo la, aniŋ i la baluuɲaa la. Politicianolu le marariŋ a la. So niŋ m bembaa maŋ ɲiŋ loŋ, n lafita ka hakkiloo londi ko, politicianolu, moo wo moo niŋ be keriŋ, i be ɲiŋ duniyaa kono la bii, i la baluwo be dendiŋ politicianolu le la. I la baluuɲaa be dendiŋ politicianolu le la. Hani a tara i be dookuwo la private sector kono la, feŋ feŋ dulaa le be dookuwo daa wo daa, a loŋ ko i la baluwo niŋ i la baluuɲaa a bee be dendiŋ politikolu la karoo la. So politicianolu le si baluwo soonandi noo, anduŋ politicianolu itelu le fanaŋ si baluwo koleyandi noo. Wo politicianolu meŋ si baluwo koleyandi noo, itelu le ka a soonandi noo fanaŋ. Niŋ kuu keta meŋ ye a loŋ ko wo le ye bankudiŋolu tooro, hani a tara ite be parti kono la, i ɲanta ka opportunity soto pour i ye i la wo koleyaa kuwo, i ye a finti, i ye a fo. Bari a maŋ jari, niŋ ite la koleyaa kuwo fo, i ka a fo i ye ko ali kana partiyo la problème fo. Ɲiŋ maŋ ke partiyo la problème fo. Ite la partiyo understand a be taa kaŋ ɲaameŋ, niŋ i ye a loŋ ko i la partiyo be kuwolu ke kaŋ meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ, i ɲanta ka haaɲi le pour ka finti ka a fo. Niŋ ali ye a jiibee Boris Johnson, England, a ye wuliyaa le fo, a la parti diŋolu faŋ fintita, i ko a ye wuliyaa meŋ fo, partiyo ɲiŋ, a lafita ka partiyo la daajikoolu tiɲaa, a lafita ka partiyo toolu tiɲaa. Donc, partiyo la integrity, pour itelu la wo restore, i ɲanta ka Boris Johnson force le pour a ye resign. Boris Johnson faŋo la moolu faŋo le ye a force pour a resign, a resign. Democracy ye ɲiŋ ɲininkaa. Democracy maŋ a ɲininkaa ko, niŋ problème be i la partiyo kono la, parti diŋo maŋ ɲaŋ na ka finti ka partiyo la problème fo. No, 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 that's not democratic. So, m bembaa Dramé naa ɲoŋ doolu, mennu ye a loŋ ko wolu be finti kaŋ bii, i be sonko kaŋ, i be haw haw kaŋ moolu kooma, mennu ye a loŋ ko wolu be NPP, a ɲanta ka signaloo dii NPP diŋolu la. NPP diŋolu, hey, ali naa ŋa laa ɲoo kaŋ. Gambia diŋolu la partiyo mu UDP le ti. UDP le mu dulaa ti meŋ ye a loŋ ko, a ye Gambia diŋolu la miiroo niŋ i la miirandiɲaa, a ye a buuɲaa. UDP dammaa le mu partiyo ti. So, niŋ ali be UDP partiyo kono la, partiyo ɲiŋ mu ali taa le ti. Donc, ali kana ɲoo je ko meŋ ɲoo jawoo le. No, bari ali ŋa ɲoo je ko, m patata miiroo la, wo miiroo muŋ ne ti, wo le mu ali la miiroo meŋ ti nuŋ kunuŋ, aniŋ bii meŋ be keriŋ, niŋ ali la différence je, wo différence ɲanta ka siloo ti, siloo meŋ ye a loŋ ko, n si naa noo ŋa laa ɲoo kaŋ ŋa ɲoo faasaa. Ŋa n faŋo la partiyo ŋa a baluu, n na partiyo mu jumaa le ti, wo le mu UDP ti. So, wo le ye a tinna n fintita ka ɲiŋ message fintindi. Bari ŋa a fintindi kaŋo mu ɲiŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ko, President Barrow ɲanta ka finti le ka m bembaa Dramé la ɲiŋ audio ɲiŋ ka a condemn to the letter. Ka a condemn in totality. Pour que a ye Gambia le dooyaa, anduŋ a ye Gambia diŋolu le nani, a ye moolu le nani, mennu ye a loŋ ko i doolu bi jee wolu le la carte di, because a ye a address NPP diŋolu le yaa. Anduŋ niŋ a tara a ye a address wolu le yaa, wolu le be physically, wolu le be Gambia jaŋ, anduŋ wolu le ye carte taa ka a dii NPP la, fo President Barrow taata a siita. So donc, niŋ a tara ate ye effort ke jee, wo le mu ɲiŋ ti ka sii France ka diyaamu. Bari mennu ye a loŋ ko wolu le ye semboo taa ka a ke jee, wo le mu moolu ti mennu ye a loŋ ko wolu le carte kesoo taa ka a dundi NPP la boxoo kono la. Bii, i be wo le moolu le kumandi kaŋ diŋ fuuriŋolu le ti. I be wo moolu le kumandi kaŋ diŋ kuruŋolu le ti. I be wo moolu le kumandi kaŋ NPP jawoolu ti. Atelu mennu ye a loŋ ko kunuŋ, atelu le ye ali fintita suutoolu, ali ye ali la kuwo bee ke. Moolu mennu ye a loŋ ko i ka diyaamu niŋ WhatsApp forumolu to ko m bembaa Dramé, bii atelu mennu ye ali la life sacrifice, ali ko President Barrow ye sii, i fele atelu le fo kaŋ diŋ kuruŋolu ti. No, nte te i dee la, anduŋ n te a je la ko NPP kuwo le mu, bari m be a je la le ko a si ke noo ali maŋ feŋ ne understand. So ali maŋ meŋ understand wo le mu ɲiŋ ti ko, United Democratic Party le mu dulaa ti meŋ ye a loŋ ko a ye bundaa bee le pour bankudiŋo bee, anduŋ bee kaaɲaŋ dulaa fanaŋ mu democracy. I ye feŋ je meŋ ye a loŋ ko a maŋ diyaa i ye, i si a criticize noo. I ye feŋ je meŋ ye a loŋ ko i lafita a la, i si a endorse noo. So UDP is the party meŋ ye a loŋ ko a ye wo environment, a ye wo landi pour Gambia diŋolu si i faŋ express noo daameŋ na, anduŋ hani na mansakundaa fanaŋ be ke la wo ɲaa la. So m be ali kumandi la ko, niŋ ali ye a tara ali la miirandiɲaa pour ka Gambia fintindi le mu, Gambia fintindilaa wo le mu UDP ti. So ali naa ŋa laa ɲoo kaŋ, ŋa partiyo sembentuyaa meŋ ye a loŋ ko wo le mu UDP ti. Bari President Barrow specifically, a ɲanta ka finti le ka ɲiŋ audio ɲiŋ ka a condemn, meŋ ye a loŋ ko a bota m bembaa Dramé bulu. Niŋ a maŋ a ke, n si a loŋ ko, to be quite honest, m meta ka laa a la, bari saayiŋ n be laa la ka a fo ko ate le be NPP la nanirilaalu kooma. Because motoo meŋ ye a loŋ ko, aniŋ soojaroolu meŋ ye a loŋ ko, aniŋ paaraalu meŋ ye a loŋ ko, biriŋ m bembaa Dramé naata i ye i dii a la, President Barrow le ye i dii a la. So donc, m bembaa Dramé niŋ a diyaamuta, a maŋ ke moo kesoolu diyaamuta de. A ka munta ko President Barrow wo le diyaamuta. Ala baraka baake.